Hello, kok sanai, kok brok, dong matang na bagai, kok brok do papati ma engka ma nongkoro, ma saja, kok brok no matang na bagai, kok brok busuk monelai sungtong, abo ke bosia, daily thampur roga, momai thampur roga, kok brok no monelai sklayo, kok brok no ekdom bistring khola khlayo, kok brok samung no tei ekdom bistring khola khlaijago ang tai ang simia lai sang rogo train rogo kwbangma nini train hindi nini airport hindi nini kwbangma station korok rogo ongdi nini porima jaga rogo lekha pora khlaima jaga rogo swimung jaga rogo joto no kok brok no ongko monelais khlaijago monelais mane ikota thasing sayadi ba norok no dam ongko jagya chungno ongko necklace khlaio bang ayo chini abono aboni bagui no kok brok dofa kok brok no mwthang narok no nango kok brok dofa achaio wansukjak babijak abono chini yongnan lama norok ageo kwrarok chini nana chini even raja poroja norok je dol swnamani nog nabo jotono bethak ayangtui chung yok mungmaya yok mungmano jathangkai bagui manthakamo bisi nangya abo ayangtui yok mungmaya jat aboni bagui no abo srai kok brok dofa party ma achaio tei kaisa korna baireni biti naisibla ang kopro yes ani je hungkobai khoroksa phano wngkong yako khoti thangya tak jotono wngkorok nini bwsak chukti kaham tongmaiko ang bai baksano ang kaham no hingkai aboni bagui to saka abo tabuk hingka aboni time ya covid ni time ya tabuk hingkai election ni time tai mane dophano phiyoknani jorasi dophano phiyoknani time now is the time to escape to save our kok brok people speaking people chini kok brok sanai rok no phiyoknani jora time si tabuk so ang bagui no kok brok sanai rok bagui no ang no kok kwcharnai abo hingkai thangka tabuk hingkai dophano mwthangnai narangnani abosi kok brok bwswkkai kok brok no bwswk klai chung mwthangui narangna klai samung tangna klai abo kaham kai brain gwnang uansuknai rok hingkai sio nangna wngka mabai atui nangya uansukma bai le chung wngui maya mwthangjakya yokya dabi daba maya abono attack khlaio chini kok brok no attack khlaio chungkhai buini tamno attack khlaikhe chong keboni wngkono basa rok no chung wngkorok no attack khlaiya so chini kok brok no bo chung attack khlaina nangya busuk kok brok ni bagui samung khlaina klai abo kebo sia o sia no sinani nango kok brok no samung tangmani bagui tai je jagao tabuk je jagao nini wngko hindi nini tamo land hindi nini basa hindi language hindi abo to ayangtui maya ang mungbo khuliya abo mungkhai bo kunla maya ayangtui maya abo wngkosi burasani bini wngko bini mare swkal so atui rogo samung tangui love kwrui omo haikhe burasa bo wngya swkal bo wngya direct borok kaham wngui samung tangna nangna samung tango samung tangnai iko chini kok brok no abo hai klaiui je wngkojak tongo chung abono no chung sina nango sana kok kwrui dophা kaito hano bwtharjakse tongo nini wngkoma bai dophা kaito bwtharjakse tongo tabukhe nini kokmung samung rogo churche attack khlaijago tai kaisa party ulok ni banner flag rok jotono ani yago tongo ang lukurok no phunukjako banner tenar nini flag rok abo rokba 1 minute srapchani kam se
abo ang jotono setting khlaijak tai ang bodi ke dopano phiyangna abo jotono setting khlaijak omohai ani kokrok dopa asai ke kokrok dopani office nini office nok rok hingkai aja kokrok script simung porimung no poririjaknai dopani kokno mapirnai kokrok tini hingkai tang buini against o biruk kok salia tamo hingkai borok bo jotono ekse IPFT BJP Tripura Motha abo jotono alliance partner borok thanai tei swkang ni simi no Vidhan Sabha puro nong thaka Vidhan Sabha laiman pore hingke nong thaka Vidhan Sabha laiman pore Lok Sabha rok hingke jotono nong thaka abo tabo hingke edi sarkar borok jotono jutung thangsinai tei bo lukurang no phunuk sinai no 3-4 din ni swkang hingkai abo hai khai sibainai 10-12 din 20 din ni swkang khlainai naimani lukurok bai hinjagoi sajagoi taibataisa usuru tai 5-6 din pore hingke borok khlaisinai norok no jephru boot tongnani afuru hingke khlainai norok dopa rang bai bo ta paijak baisiri kok bai bo ta paijak baisiri nini abo hai khlaioi raja bai phano jeta jeta paijak baisiri bokhai nono rang mai bai bo paio rang bo rio tai nono kok kaham hamya hamya sagoi bo rohoro noro actually noro parani borok abo hai rokno uansugui maya je sabo kaham khaitong sabo hamya khaitong bwskango swrai swrai wngnai कौन है हमारे दुश्मन हम तो पता चल गया आप लोगों को पता आना पता चलना जरूरी है आ जाएगा आप लोगों को भी हम हिंदी से बात करूँगा दोबारा दूसरा वीडियो में आज इतना ही फिलहाल टाटा बाय बाय कोकरोक दो पालो आंगले